Киһи олоҕун устата биһиги мэйиибит, киһи мэйиитин тутула нейроннар, кини буоллаҕына, били саҥа киирбэтэҕинэ туох курдук буолар буоллаа дии, күөлгэ саҥа сүүрээн киирбэтэҕинэ күөл ньамаҕыран хаалар, батта туран хаалар, застой буолан хаалар. Ол оннук курдук биһиги иһин биир айылҕа сорҕотобут. Ол иһин киһиэхэ саҥа сүүрээнэ киирэ туруохтаах. Ол эрээри билэ этэргэ дылы дамба тоҕо барбытын курдук эмискэ бум гына хабыс саҥа барыта киирдэҕинэ холобура эмискэччи дии. Ол оннука киһи стресскэ киирэр. Онтон аны туох даҕаны саҥа олох киирбэтэҕинэ ол оннукка була тугуй ньамаҕыран барыы. Ньамаҕыран барыы киһи улугуран барар, туохха даҕаны ээл-дээл буолан хаалар. Ол иһин саҥа киирэр сүүрээнэ киһиэхэ куруук баар буолуохтаах. Сөп, нейроннар куруук хамсыы туруохтаахтар. Дьэ оччоҕуна биһиги сэниэбит, биһиги сүүрээммит бу ньамаҕырбакка бу күөл бии кэм ыраас туруоҕа батта сүүрүгүрэ сытар күөл куруук ыраас буолар.